Fel da chi'n gwybod, dwi'n ddyfarnwr rygbi o fri yn gyn chwaraewr, ond un peth ges i erioed wneud oedd cael mynd i Ffrainc i chwarae rygbi. Felly dwi dyma i gael rygbi Llandaf i gyfarfod criw lwcus iawn sy'n cael mynd i Nont. Yn ymuno fi wan, mae 5 o'r criw lwcus iawn sy'n cael mynd allan i Ffrainc i chwarae rygbi. Ond llew i ddechrau, pwy ydych chi? Clwb Rygbi Cymru Caerdydd. Ac pa dima sy'n mynd allan i Ffrainc i chwarae? Tîm Dan9 a tîm Dan11. Ac pa dima o'r clwb sy'n cael mynd i Ffrainc? Brif, Dax a Rhasyn Metro, ond mae yna llwyth o dîmoedd eraill, ond dyna'r prif dîmoedd. Ac Jack, pan bod eich tîm chi wedi cael ei ddewis i fynd i Ffrainc yn lle cyntaf? Wel, ar ôl y Grand Slam, oedd Ffrainc yn meddwl, o, ni an cael y Cymru, achos nhw'n mor dda, fydd e'n challenge dda i ni. So, nhw wedi ffonio ni straight away. Ac oedran eich tîm chi ydy... O Dan11. Ac hefyd, mae yna dîm Dan9 yn mynd allan i fynd oes Beca. Dych chi'n edrych ymlaen i fynd allan i Ffrainc? Ydyn. Be ydych chi'n wybod am Ffrainc? Mae'n bwyta coesau broga. Ydy, ti'n iawn. Beca, beth sy'n edrych ymlaen i wneud yna ta? Dwi'n edrych ymlaen i chwarae yn erbyn y tîmoedd eraill, achos yn yr ardal yma, ni ddim yn chwarae yn erbyn tîmoedd yr ardal, felly mae'n neis i fynd i rywle i chwarae yn erbyn tîmoedd gwahanol. Reisa, boys, pob lwc i chi'n y trip i Ffrainc, iawn, a gobeithio newch chi'r wlad yn falch iawn, iawn? Pob lwc. Diolch. A dyna ni Clwb Rygbi Cymru Caerdydd yn paratoi i fynd i Ffrainc. Pob lwc i nhw ar eu taith nhw, ac hefyd pob lwc yn blasu'r coesa broga. Ech!